Amen. Shalom Bapak Inang Saudara-saudari terkasih, selamat hari Minggu. Sebelum, mohon maaf, selamat hari Natal bagi kita. Sekali lagi selamat Natal. Sebelum kita memulai ibadah Natal pada hari ini, mari sama-sama kita melihat tampilan di depan. Ada sedikit yang akan kita latih sebelum kita memulai ibadah. Nanti ketika bagian votum dan introitus, saat paragenda menyatakan haleluya, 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 kita menyanyikan Gloria in Excelsis Deo. Kita coba bagian ini sebanyak dua kali. Bapa inang naposo na dong i gedung gereja on, salom ma banta haganupan. Isapa hanami homa nasiam na mandihuti ibadah on i rumah, salom ma hubanta haganupan. Puji Tuhan, boi hita bersukacita mangadongkon ibadah Natal na parlobei sadari on. Selamat hari Natal ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap marmudu-mudu janah na mambere na porlu banta. Bani haganupan na masa na idompakkon hita, totap do ijalo hita panramotion ni Tuhan hubanta. Malas ma uhurta, imasuki hita ma pesta Natal na parlobei bani sadari on, dengan topik mingguan, Jesus Sipaluah ni dunia on. Tema kegiatan tahun 2021, hasadaon pakon pangidaon na marbuah, tarsurat bani Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Pungkah hita ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 32, bait 1, 2, 3, pakon 7. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi ididah hanami ma hasangaponni, songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in. Gok idop ni uhur ampa hasintongan. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih hatahonon nami hu Bamu, halani banggal ni idop ni uhurMu hubannami. Domma ilayak-layakkon Ham hubannami AnakMu na sasada in, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamateian. Pasu-pasu Ham ma parjumpahan nami pakon Ham, na gabe parhiteionMu patandahon diriMu hubannami, ase lambin sintong panandaion nami Bamu, janah humbani gok ni uhur nami martarima kasih pakon mamuji Ham. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 41, bait 1, 2 pakon 3. Bani bait paduahon holi, dodingkon hita secara bersahut-sahutan, dalahi pakon naboru, bani bait patoluhon holi riap hita jongjong. Martonggo ma hita. Sohophon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitopa langit pakon tanoh on, ampa haganup pangisini. Dear do haganup itompa janah ipasu-pasu Ham haganupan in. Itotapkon Ham do hanami jolma, laho manramotkon haganup tinompaMu in. Halani hisap ni daging pakon hasurakon nami jolma, lang ipardulihon hanami hadearon na tinompaMu in. Gariada Iparseda hanami do in marhitei na mamboiskon gogoh ni tanoh, manroboh hayu pakon parseda harangan. Asal ma jumpah na sininta ni uhurnami. Hinorhon ni in, gabe mangarou janah gok hangalutan ma hagoluhon i tanoh on. Maidop ma uhurmu mangidah hahurangonnami, na lang mandalankon parentahmu in. Pabayu Ham ma uhurnami, janah pakei Ham ma hanami gabe parhiteionmu, laho patoruskon janah paulakkon hinadear ni tinompamu, ibagas gok pakon tinompamu na legan. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, Bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Sai puji hita ma Tuhanta in, ai domma tubuh Jesus in, jalo hita ma Rajanta in, pasirsir hita ma uhurta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 316, bait 1, 2, 3 pakon 4. Sai puji ma Tuhanta in, ai tubuh Jesus in. Sai jalo ma Rajanta in, pasirsir ma uhurmu in, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan in. Ega ganup dunia on, marsangap Tuhan in. Ganup mamuji Tuhan in, pakon ganup tinompa, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan in. Sonang ma hita haganup, ai sasap dosa in. Ipasu-pasu do ganup, ase maluah hita, humbai hamagouan, humbai hamagouan, humbai hamagouan taruh. Jesus igomgom tanoh on, na manramotkon in. Haganupan manaksin hasintongan ni Tuhan, banggal do holongni, banggal do holongni, banggal do holong ateni. Mandoding hita. Sanggah mandoding on, hu lobei ma nasiam na sihol padidihon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 1 pakon 2. hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das bani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi bagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tondi do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Domma tene. Mambasa-basa ditangis ko bana. Sonon baen paraloon bana ge. Iya. Jadi baen nasiam pakon bani anak nasiam do baga-baga in. Ai tarsurat do bani Markus 14, ulakku do use. Baen lebih cu. Sip nih. Ise do somal manggendong? Lang atap ecuon do ma. Maksud kai, ge tangis pe bana tenang nasiam, masih tenang kita. Ai do maksud kai. Ulang dihut nasiam tangis ge. Terus ko kita, bani nasiam pakon bani anak nasiam do baga-baga in, ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b sampai 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk hujai. Jadi rohop ma sidea anjaha ihatampeihon ma tanganni bani sidea laho mamasu-masu sidea. Sonai nasiam, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na bani haganupan halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tibukkon ni si Maria, sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Na Amen. Bekam lebih hujai, anggo boi do sip ia. Ase tenang bana, kasihan dia nangis terus. Anjing lah pasipsip. Alo. Akan sip do bana. Ya, tene. Nah, paturut kam, paturut kam, paturut kam. Iya, dear. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Hu pudi lah kam. Ini apanya, tantenya? Belakang aja. Ah, ya, situ dulu, nggak apa-apa. Ah, alo, pokoknya tenang bana. Iya. Hurangkon sonari domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus. Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodai pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata. Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai. Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, paondos hita ma dakdanak on hubani Tuhan marhitei pandidion na pansing. Mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 94, bait 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras i dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea pasimada bani harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam. Mandoding hita. Salom ma banta haganup. Sonari ibasa hita tonah pimpinan Sinode GKPS bani Natal 2021. Pematang Siantar, 25 Desember 2021, nomor 894/3/PS/2021. Hal tonah pimpinan Sinode GKPS bani Natal 2021. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Selamat Natal ma bani nasiam haganup i kuria on. Tarpuji ma Tuhan na dob mambere panorang banta, boi hita marpesta Natal sadari on, mamestahon partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus, na roh hu dunia on paluahkon hita. Bani pesta malas ni uhur banggal on, sihol do siseonnami nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, marhitei piga-piga panotap. Na parlobei, Natal ai ma hataridahan ni hasirsiron ni Naibata roh hu tongah-tongahta jolma pardousa i dunia on, laho paluahkon hita humbani dousa pakon hamatean. Natal dihut do gabe hatatalar ni holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Natal ai ma sada peristiwa malas ni uhur, kesederhanaan, damei, ampa toruh ni uhur. Natal na mararti partubuh. Sihol ma homa lambin patubuhkon biak-biak na madear ampa na sintong banta domu pakon pangajarion ni Tuhan Jesus. Na paduahon, lambin pongkutkon hita ma aha na ihatahon ni ayat tahunan GKPS tahun 2021, na mangkatahon: Ase marparlahou na talup nasiam bani Tuhan in, gabe harosuh tumang Bani, marbuah nasiam bani sagala horja na madear, anjaha martambah bani nasiam panandaion pasal Naibata. Anggo paruhur na hun Majus ijia mamboan tolu siluah humbani Jesus i Betlehem, tontu marhitei semangat Natal on, sihol ma homa boanonta na gabe siluahta hubani Jesus. Silangan ni tolu parhara, ai ma parlahou na talup, buah ni horja na madear, pakon panandaion bani Naibata na lambin martambah. Tongon, idompakkon hita ope pandemi COVID-19 das hubani panorang on. Perkiraan ni pamarentahta, boi do lambin martambah penyebaran ni virus on bani musim Natal tahun on. Halani ai, totap ma hita taat bani protokol kesehatan na dob itotapkon, laho mangurupi ma pamarentah paturunkon status pandemi COVID-19 on gabe endemi. Lambin marhasadaon ma hita mandompakkon na borat hinorhon ni pandemi on. Songon na ihatahon ni tema Natal PGI KWI 2021, ai ma cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Selamat Natal ma hubani nasiam haganup. Damei na humbani Tuhan Jesus Kristus ma na totap marianan i tongah-tongahta. Horas. Tabi pakon tonggonami, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dedi Pajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Terima kasih ma. Paima ijalo hita hata ni Tuhan melalui ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Hamonangan Sinaga, mandoding hita humbani Haleluya nomor 314, bait 1 pakon 3. Naibata Bapa nami, terima kasih ma bani idop ni uhurmu pakon holongmu di tongah-tongah ni goluh nami pardosa on. Sai andohar ma Tuhan, marhiteihon ni idop ni uhurmu, boi hanami haganupan kuriamu na marayahon Natal bani tahun on. Mambere uhur pakon pikiran, gabe ianan ni hatubuhonmu, mengubah pola pikir kami, mengolah cara pandang kami di tengah-tengah kehidupan dunia ini. Porsaya do hanami Tuhan, marhite Tondimu pakon hatamu na sihol jaloon nami, jaloon nami do hamuliaon in di tongah-tongah ni goluh nami, marhite pangabak nami na dear. Tuhan, jaloon nami ma hatamu bani panorang on, pasu-pasu Ham ma hanami, janah marsahap ma Ham marhiteihon ni hatamu Tuhan. Maidop ma Ham Bapa, ibagas Kristus Jesus. Amen. Horas ma banta ganupan. Selamat Natal ma banta. Hata ni Tuhan banta bani sadari on ai ma humbani Lukas 2 ayat 1 das hubani ayat 7. Buka hita ma Bibelta. Lukas 2 ayat 1 das hubani ayat 7. Hubasahon ijon bani bahasa Simalungun. Jadi partubuh ni Jesus. Jadi roh ma ijia parentah humbani Kesar Agustus, ase isuratkon sagala jolma na ibagas gomgomanni. Panuratan na parlobei ma ai sanggah si Kirenius manggomgomi tanoh Siria. Jadi misir ma haganup, ase isuratkon ganup hu huta hasusuranni be. Misir ma homa si Josep hun Galilea, hun huta Nasaret, laho hu Judea, hu huta ni si Daud na margoran Betlehem, halani hun marga ampa humbani ginompar ni Raja Daud do ia. Laho ma ia pasuratkon dirini rap pakon si Maria, tunanganni ai, na dob boratan rumah ai. Anjaha sanggah na ijai sidea, jumpah ma panorangni, tubuhan tuah ia. Jadi itubuhkon ma anak bunga tubuhni, ibaluti bani ampan, anjaha ipatibal bani panggagatan, halani seng dong ianan bani sidea i rumah parbornginan. Ai ma dasni. Ia, hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ambilanta on, judulni Partubuh ni Jesus. Janah natsta on das hubani na mangkatahon tubuh ma Jesus i panggagatan. Adong pe nasiam na mambotoh panggagatan? Tahu ya? Palangka. Palangka ni aha do on? Jadi pitah palangka das dong iananni. Lang adong ianan na legan. Jadi ijai ma ia itubuhkon. Kadang-kadang memang marpikir-pikir diri, mase pala maningon i palangka homa tene. Alo. Anggo sonari on misalnya hita marbual-bual ai, tapi sonari kejadian ni ai kan. Mangasa ma nini palangka ma. Anggo sonari ia lang adong palangka i be tene. Jadi anggo sonari tubuh ija ma ia ibaen. Ase tempat na paling hina ia misalni, di manakah dia akan dilahirkan di zaman 2021? I huta pe lang adong palangka be dong pe, lang be, halani dilarang pemerintah ma marbabi sembarangan. Na boi pitah pengusaha-pengusaha naman. Jadi seng na boto ija be tubuh sonari Tuhan ai. Anggo misalni mardalan ban, dalan-dalan nama sidea terus. Lang adong ianan. Halani lang boi hotel, lang boi i rumah mewah. Hu panti asuhan pe lang boi, halani dong do podoman jenges ijai. Huja ma ia. Lang iboto nasiam kan? Toilet umum. Wah, parah tu dua ya. Ya. Ya, dear. Ada sebuah ilustrasi. Lang pada mau ada nanget-nanget kita. Alani mancaritahon Natal on, aha ma payah, aha ma usih caritahon bani nasiam Natal on. Mulai dakdanak nari do manang na boto pigali marnatal me inang on ganup. Natal ni pe ai dasa terus. Mulani tompa Naibata do langit pakon tanoh on. Partubuh ni Jesus. Refleksi partubuh ni Jesus. Ai ma akhir ni tong. Ase hita haganupan inang, bapa, pemuda haganupan, kan nai dasa tong. Ase nanget-nanget kita da. Jadi, sonari marbuali ma halak i surga. Songon parbualanta nokkan ai. Tontu halak na bujur-bujur ma i surga ganup. Rasul-rasul ma on. Ya, nini ma, eta ma panitia ma on, panitia Natal ni surga. Anu, masa ma sidea rapat ma sidea nini ma sonon. Laho turun Jesus hu dunia on. Kan nai do Natal, parroh ni Jesus hu dunia. Jadi sihol lahir ma Jesus hu dunia, marrapat ma sidea. Huja ma baenonta lahir on, Jesus on nini. Ai ma persoalan ni sidea. Halani lang adong be palangka dong. Anggo dong pe palangka ndai, palangka ai ma tong nini. Lang mungkin homa i toilet. Ah, halani dong homa toilet sonari na kotoran. Anggo hu bioskop kan lumayan otik. Alo bersih. Marbuali ma sidea, ijai ma hadir rasul-rasul, ijai ma homa inang ni Jesus on, Maria. Ya. Marbuali ma sidea nini ma sonon. Ija ma be kita tubuh sahali on Jesus on ni. Roh ma inang sada mangkatahon, hu panti asuhan ma. Ijai ma sisosok hamba na bah. Alo, kan ijai kan ianan na, ya, halak na masombuh do ijai ganup nini. Martudu ma sahalak. Au nang panti asuhan. Domma bahat mambantu sidea asal Natal tong. Alo, huja ma baenonta aksi Natal sahali on. 99% mengatakan panti asuhan. Nini, lang pala ijai be. Bantu ma holi hebat ni sidea homa, domma ijai bantu, ijai homa Tuhan lahir nini. Oke, lang saut. Dobkonsi ai, roh ma na sada ba, ya, mangkatahon kan nini ma sonon. Memang lebih payah mambasa dohot hutoru. Hu gereja-gereja ma nini. Hu GKPS Cililitan ma nini kan dai do ai. Atap sosok do GKPS Cililitan partubuh ni Jesus atap lang, lang na boto ma. Halani bahat ma halak na lang roh hu gereja nini. Lang huboto piga persen do anggota ni kuria on lang marminggu. Malari sekjen, mai lobei ban lang tarsungkun be. Jadi nini ma sonon lang pala. Gojol ma sonari on, lang pe hu gereja sidea martonggo do sidea nini. Alo, lang pe hu gereja sidea i rumah martonggo be do sidea. Pakon na pareman-pareman di terminal ai, anggo mangan sidea ge, itutup do matani. Seng na boto aha ni atan ni ai, songon na martonggo do sidea mangan. Jadi lang pala hujai hita nini. Oke. Dobkonsi ai roh ma na sada mangkatahon, anggo na keluarga ma, halani on do basis. Ya, hunjon do roh haganupan hu gereja, hu negara on, anggo lang dear keluarga on, Lang asing negara on, lang asing jolma on. Jadi hu keluarga ma be hita. Ijai ma be hita lahir Jesus on dah, nini sidea. Halani mulai ma sonari bahat na marsirang-sirang, bahat ma homa na lang sonang i tongah-tongah ni keluarga, adong ma na tangis, kan? Halani persoalan-persoalan keluarga on, ase hujai be hita nini. Ah, ma dong bantuan-bantuan hukum dah. Ma dong pengadilan menyelesaikan haganupan persoalan ni keluarga. Lang pala hujai hita, lang pas. Anggo hujai do hita. Halani parminggu do sidea ganupan ai na marsirang ai dah, nini. Alo. Na rajinan sidea marminggu, tapi sidea do homa na manopari inang-inang ni ai homa. Alo, sidea do homa na pangkon piring homa i lobei-lobei ni anak ni homa, maila pe lang sidea. Tapi parminggu do ai, naha ma hita mangkatahon ai anggo parminggu do homa, parambilan do homa ia, nini. Anggo nai naha ma nini. Alo. On aha do nda, ilustrasi do nda, ulang naur nasiam. Roh ma Maria nini ma. Adong na margoran Maria ijon? Sada pe lang. Ah. Lang adong na margoran Maria? Ya, hebat begitu ti. Udah pindah. Iya, berarti lang ianan ni Maria ijon. Pindah do bara ijon. Roh ma Maria nini ma. Ah, au anggo nuhur huba udah hira ko si anak ai, Jesus ai. Naha anggo hubani uhur ni jolma ma suruh hita tubuh ia nini. Ih, masih sonai nini sada, halani protes ma. Tapi halani inang ni Jesus na mangkatahon on, lang adong na pang gogoh-gogoh mangkatahon. Masih nini. Tongon nasiam ma, sonari on jolma on. Haganupan mangurus dirini sendiri. Haganupan mangurus persoalan dunia on. Pencapaian ni sidea i tongah-tongah ni dunia sonari adalah pencapaian ni dunia. Pencapaian ni tolu ni goluh ni sidea sonari pencapaian pekerjaan, pencapaian prestasi, pencapaian kedudukan. Ai dasa na terus ibagas uhur ni sidea. Ipaopo-opo sidea dasa patupu-tupu harta ni sidea. Ai dasa na perlu. Sai, naha, nini. Ai ma, hujai ma lobei, nini inang ni on, si Maria on. Halani domma lang be dong urusan ni haporsayaon ibagas uhur ni sidea nini. Oke, nini ma. Sepakat ma sidea halani nangkok ma turun ma Jesus. Roh ma ia hubani uhur ni jolma ganupan. Nah, domma iahapkon nasiam? Lape? Domma hadir bana? Ah. Ya. Jadi Maria mengatakan, "Jesus lahirlah ke hati manusia." Kalau dulu tidak ada tempat, mari kita lihat firman kita hari ini. Kalau dulu dia masuk ke tempat palungan, tempat yang paling hina, kenapa? Pertanyaan itu kan selalu seperti itu. Kenapa dia hadir di sana? Kenapa tidak hadir di istana ini? Anggo ai kan ai ma Natal-Natal pe gati do sebut kita ai. Doding-doding pe gati do sebut kita. Kenapa tidak lahir di istana? Kenapa dia harus lahir di palungan itu, di tempat yang kecil itu? Iya, jawaban-jawaban yang selalu kita jawab adalah karena Yesus datang untuk sebuah solidaritas yang tinggi kepada orang-orang kecil. Ai ma balosta tong. Kita aminkankah itu? Ya. Tapi pertanyaan kita sekarang adalah bagaimanakah konsep solidaritas itu sekarang yang ada di tengah-tengah hidup manusia yang dimunculkan dari hati tadi? Apakah memang tidak ada lagi solidaritas yang tinggi dari hati manusia, sehingga konsep dan pertanyaan tadi harus hati manusialah yang diketok saat ini? Yang harus dirubah saat ini, yang harus dibicarakan saat ini adalah hati manusia. Berapa banyakkah hati manusia yang mau berkorban untuk orang lain? Piga hal, piga persen uhurmu ra berkorban untuk halak na legan? Anggo baen kita persentase ini antara saya, keluarga saya, anak saya, Tuhan, dan orang lain. Berapa persenkah kita mau memberikan hati kita itu untuk diri kita sendiri? Berapa persenkah kita mau memberikan hati kita untuk Tuhan? Berapa persenkah kita mau memberikan hati kita kepada orang lain? Atau memang tidak ada lagi? Maka ilustrasi tadi mengatakan, pergilah ke hati manusia. Mungkin seperti itu konsepnya. Ya. Maka pertanyaannya tadi, kalau melalui firman ini, ya, halani ujungni nokon ai bani langgatan ai do iso, aha do nokon ai. Akhirnya di ayat 7 itu mengatakan bahwa ipatimbal ma ia i panggagatan. Ya. Hujai do ujungni mangkatahon, lahir ma bana, dob kuasa ipatimbal bani langgatan. Titik. Ai do sambiranta. Tubuh ma Jesus i panggagatan. Amin. Kan begitu. Bagaimanakah kita mau melihat itu? Tidak ada tempat. Dia juga tidak di istana. Dengan konsep yang kita lihat selama ini adalah supaya Yesus menjadi solidaritasnya tinggi kepada orang-orang lemah. Jadi anggo istana tongon ini, ya, kalau bisa jadi nih, kalau Yesus dilahirkan di istana, maka gereja yang terbentuk nanti adalah gereja-gereja kaum borjuis. Lang dong be halak hu gereja be anggo miskin be. Lang hu gereja be ham anggo seng adong duitmu. Halani kotor ni sipatumu, lang das hu istana ham. Tapi Yesus memberikan dirinya serendah-rendahnya di palungan tadi. Kalau istilah manusia sekarang, dia merendah serendah-rendahnya supaya tidak ada lagi yang mampu merendahkan dia. Kan begitu. Ya. Nah, aha do tujuan ni Jesus? Apakah tujuan dari Jesus yang mau kita refleksikan supaya kehendak Jesus ketika lahir di palungan itu nyata di GKPS Cililitan on? Au nai das huboto. Laho mangkatahon selamat Natal hubanta sibagas sadari. Ya. Kandang sebuah kehinaan tadi, palungan sebuah kehinaan tadi, dibalas dengan, kalau kita nanti berjalan dalam tahun gerejawi ini, terus berjalan sampai kepada Yesus Kristus naik ke surga, itu mau mengatakan bahwa Yesus memulai sesuatu dari kehinaan dan mengakhiri dengan sebuah kemuliaan. Kan nai do ai. Dari sebuah kehinaan untuk mencapai sebuah kemuliaan. Maka jawaban kita hari ini harus kita capai. Natal kita hari ini harus kita capai. Gereja GKPS Cililitan harus mencapai tujuan Natal, tujuan kehadiran Yesus di tengah-tengah dunia ini. Ini harus tercapai supaya Natal itu betul-betul nyata, betul-betul dirasakan oleh orang lain, dirasakan oleh jemaat, dirasakan oleh orang-orang yang berinteraksi dengan GKPS Cililitan ini. Apakah itu? Ya. Kalau kita hubungkan tadi sebuah kehinaan tadi, sebuah palungan tadi, yang terhina tadi, tapi berakhir dengan sebuah kemuliaan di tengah-tengah kehidupan kita ketika Yesus naik ke surga. Dan dia mengatakan, "Aku mau pergi ke rumah Bapa untuk mempersiapkan tempat kepada orang-orang yang percaya kepadaku." Dia mengatakan seperti itu. Itu artinya Yesus mengatakan, "Aku pergi untuk memberikan kemuliaan kepada semua manusia yang percaya kepadaku." Lang be ai hatahononta ibagas sadari on be. Halani lang Jesus be hita na mangkatahon on. Tapi firman ini harus kita kelola di dalam iman kepercayaan kita. Ketika kita betul-betul hadir dari sebuah palungan tadi, mengingat perayaan Natal itu yang dimulai dari palungan tadi, tempat yang paling hina tadi, tempat yang paling rendah tadi, dia mulai dari konsep itu untuk mengembangkan menjadi sebuah kemuliaan. Maka hari ini, Natal kita juga hari ini harus menjawab bahwa lang adong be jolma terhina di GKPS Cililitan, tapi semua harus sampai kepada sebuah kemuliaan. Amin. Nah, carani das hujai. Ra ma nasiam holi mangkatahon pandita on, non dasa ambilan ni lalap nini nasiam. Hujon-hujon dasa lalap ambilan. Karena ini harus kita capai di tengah-tengah jemaat kita. Gereja harus sampai kepada pola ini. Gereja harus sampai kepada kesempatan ini. Bagaimana gereja harus mampu memuliakan orang yang paling hina di gereja ini sampai kepada sebuah kemuliaan. Nah, sehingga lang adong na mangahap mulia sendiri, kecuali gedung mulia raja. Anggo ai boi salaksi, halani kan mahal do ai kan, halani margoran mulia kan mahal do ai. Dibandingkan dengan sejahtera, asal hujai halak lang pala hancur, sejahtera tong. Hari ini kita mau dikatakan konsep ini, ketika Yesus mau mengatakan itu, Dia jawab, Dia hadir dalam kehidupan manusia. Dia hadir dalam kehidupan manusia, kemudian Dia tahu, oh, inilah persoalannya. Maka Dia jawab ketika Dia hidup di dunia. Dia berikan jawaban-jawaban itu ke dalam kehidupan kita. Ya. Ai do na gati disebut kacamata teruskan. Roh ma nasiam bani ibadah nami KKR. Kenapa? Karena yang buta akan melihat. Apalagi? Yang pincang akan berjalan, yang tuli akan mendengar. Mereka mencoba mencari sebuah persoalan yang bisa dikembangkan menjadi sebuah kemuliaan dalam hidup mereka. Tapi hari ini kita bukan mau bicara tentang itu, karena Yesus tidak mau mengatakan itu. Tapi hari ini kita mau mengatakan, naha do ham mambahen halak na adong i sekitarmu tanda ni na marnatal ham, tanda ni na iahapkon ham Natal on, bahwa semua orang yang ada di GKPS kita ini akan mendapatkan kemuliaan melalui Natal ini. Ya. Domma ipadalan nasiam otik-otik ni anai, tapi lape sungkup ai. Lang boi tanggung. Hah? Alo. Suruh martelepon, baru dong na boritan irohi, dong na parah-parah ibaen Natal ni hujai. Alo, boi ma ai, alo. Roh do hanami hujon da, Bapa, halani lang boi ham roh hu gareja, ijon ma nami marnatal dadi. Oke. Boi ma ai, tapi lang homa iagak, ulang homa iagak nasiam ai, domma mantap tumang. Masih ada hal-hal lain yang perlu kita pikirkan, yang akan menjawab persoalan mereka, yang akan menjawab pergumulan mereka, yang akan menjawab sitaronon ni sidea, yang akan menjawab semua hal-hal yang ada dalam kehidupan kita ini. Gereja harus bertanggung jawab di sana. Karena Yesus datang dan pergi, Dia datang dengan sebuah kehinaan, tapi Dia pergi dengan sebuah kemuliaan. Ya. Kita juga gereja hadir harus di tengah-tengah penderitaan orang lain. Dan kehadiran kita itu harus mendatangkan hasonangan, kebahagiaan. Lang pala kemuliaan bagi kita bahasa ini kepada orang lain di tengah-tengah kehidupan kita ini. Ya. Jadi kalau dulu kita butuh tongah-tongah ni pargoluhanta on hal-hal na legan, bukan sebuah pengampunan dari Tuhan Yesus Kristus dan Juru Selamat, maka Dia tidak memberikan anaknya. Masih banyak orang yang bisa melakukan itu. Hari ini, ini perenungan kita. Ya, walaupun hanya sederhana ini kita mau sampaikan firman ini, tapi harapan kita melalui Natal ini, manggoluh ma on i tongah-tongah ni goluh nasiam. Jawablah ini. Ya, i tongah-tongah ni pargoluhanta. Jawab ma on i tongah-tongah ni hasadaonta. Jawab ma on i tongah-tongah ni hasektorta. Jawab ma on i tongah-tongah ni parjumahtanganta. Jawab ma on i tongah-tongah ni seksinta. Jawab ma on i tongah-tongah ni pargoluhanta saganupan. Sehingga semua orang merasakan kebahagiaan bersama-sama dengan jemaat GKPS Cililitan. Ya. On ma hadiah Natal hubanta sadari on. Hadiah Natal kepada orang yang merasa masih ada di palungan. Ya. Mana tahu kita masih ada yang merasa tinggal di palungan, dengan hati yang masih di palungan, ya, dengan pikiran yang masih di palungan. Tidak. Tapi kita harus hadir dengan hati pikiran orang-orang yang mulia. Boi do ibedahon nasiam jolma ni ai kan? Bisa bayangkan bagaimana orang yang merasa rendah hati, ya, tidak bisa ke mana-mana, mangidah halak pe mabiar, ya, mangidah jolma pe lang sanggup bana. Dengan orang-orang yang merasa percaya diri tinggi, karena punya kemuliaan, karena punya sesuatu dalam hidupnya. Bisa bayangkan bagaimana dia bergaul, berbicara, dan melakukan sesuatu dalam hidup ini. Kita harapkan kita semua akan menjadi orang-orang yang punya percaya diri. Karena kebersamaan, karena adanya rasa di dalam diri kita bersama-sama jemaat GKPS Cililitan. Ya. Sehingga kita tidak hanya orang-orang yang selalu bersekutu, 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 bersekutu terus, bersekutu terus, bersekutu terus. 34 tahun ma GKPS Cililitan. 34, Pak, kurang? Hah? Ma, 10 tahun ini sudah tambah. 44 tahun ma GKPS Cililitan. Bagaimanakah kita menghadirkan Natal itu di tengah-tengah jemaat ini? Jadi lang ongga na tangar be hata mangkatahon, anggo pa-Cililitan do. Na boto ma. Anggo sintua-sintua Cililitan do, penampilan dasa na perlu ni. Ai tong hata, lang na tangar be ai. Tapi kita akan mendengar hata ni halak pakon hata ni jolma na hadir di GKPS Cililitan mangkatahon, GKPS Cililitan adalah orang-orang yang penuh dengan kemuliaan. Halani aha penuh dengan kemuliaan? Halani pambahenan yang membuat orang lain mulia di tengah-tengah hidup. Ai ma? Anggo lang, lang dah, pala mau ai. Ya, mulia. Dengan berbicara juga mulia, memuliakan orang lain. Dengan bersahabat juga memuliakan orang lain. Dengan bersahabat yang baik membuat orang mulia. Dengan berbicara yang baik juga membuat orang mulia. Ya. Dengan berhadir bersama-sama dengan orang lain merasakan kemuliaan bersama-sama. Lang mambahen borit uhur ni halak marsahap ham. Lang mambahen marayok halak halani perbualanmu na lang dear. Lang mambahen marayok halak roh hu Cililitan halani hatamu na lang jenges. Ya. Mulai dari hal yang paling kecil sampai hal yang paling besar, semua yang kita lakukan itu adalah sesuatu yang betul-betul mulia. Bukan sesuatu yang ada di bawah. Bukan orang-orang yang rendah, tapi orang-orang yang mulia. Bayangkanlah itu hadir di GKPS Cililitan on. Ai ma Natalta, capai ma ai dalam kehidupan kita bersama. Ya. Ase hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, sadari on ambilanta ai ma tubuh Jesus. Partubuh ni Jesus, ai do Natalta sadari on. Ya, kehadiran Jesus patubuhkan sebuah kemuliaan. Natal juga menjadi Natal kemuliaan. Gabe jolma na mulia ma nasiam haganupan i tongah-tongah ni goluh nasiam. Martonggo ma hita. Maidop ma Ham Tuhan ibagas Kristus Jesus. Jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Paima, paima, paima. Iya. Paima iondoskon hita galanganta tangan hita marlobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Kantoria mandodingkon Haleluya nomor 313, bait 1 pakon 3. Sai pulau ge banua, sai tarbogei do torus. Doding na mamuji Tuhan, Sipanobus jolma i. Puji ma Tuhanta. Puji ma Tuhanta. Soriada ni Tuhanta, hormat bani Naibata, haganup puji-pujian ondos bani Naibata. Puji ma Tuhanta. Puji ma Tuhanta. Siap hita mandodingkon. Bait na paduahon. Haganupan na i surga, pasangapkon Naibata, rap mandoding do sidea, i lobei ni Naibata. Gloria, puji ma Tuhanta. Gloria, puji ma Tuhanta. Ya, paima tusko kita, bere hita panorang bani pimpinan. Otik tokin lah, janah ulang dokah. Bapa inang, on adong dua ijon. Ibuka holi na agak ganjang i pudini. Plastiknya ibuka ma on. Tap. Dong holi i atas rotini. Dong holi perintah humbani pandita, ipangan ma on. Siap ai buka use on, na ganjang ai, iminum ma use. Ai dasa, terima kasih. Mandoding kita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1. Paridop ni uhur anjaha pardalayak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini manghophop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu bennami. Tonduymu na pansing in ma mambuka uhur ampa na pontapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na manghophop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangalo. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hita ganup na hinaharga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin? Parpadanan na pansing ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta jolma. Halani ai martarima kasih hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Kristus, roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh manghophop Ham mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai Ham do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in. In ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai Ham do. Ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, janah manasap dosani? Ra do Ham? Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalohon pangakuan sisonai ai. Tarpuji ma Naibata marhitei haganupan pargoluhanta. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 36, bait 2 pakon 3. Pakon hamatean, bolis pakon Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingan tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani pasirsihon parpadan na pansing in. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, daya anjaha tonggo nasiam mardayar lading Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Anggo domma ijalo, ase jongjong tene. Hati-hati ulang madurus. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, pangan ham ma, dagingku do in na binerehon mangkopkop ham. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, inum ham ma, darohku do in na niduruskon mangkopkop ham. In ma na maramotkon pakon patotapkon uhurmu mangkaporseaisi, ase bamu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 37 bait 1. Pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Tongtong do puji-pujionni bagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Ibogei halak na madoyuk ma ai gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Ipindahi do Jahowa anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hubani. Amen. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangaranapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubennami. Ijon igalangkon hanami do dirinami, pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami, pakon sinadongannami, ibagas Kristus Jesus, Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Jom ma hita. Hita haganupan atau kita sambil jongjong atau kita selamat hari Natal tolu hali hu atas. Sada, dua, tolu. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Terima kasih ma hubanta haganupan. ulang adong berkerumun. Tetap sesuai prokes. Terima kasih. Ya, untuk pater, untuk pater domma mandaftar 230 halak, jadi dong dope kuota 20 nai, halani pater pe dong dope hita horja banggal. Bagi na lape marhorja banggal, silakan mandaftar ulaki be Google Form tene. Jadi ai ma tugah-tugahta, sehat ma hita ganup, na i rumah pe. Selamat Natal na i rumah. Semangat! Bersukacitalah, mari sambut Sang Raja Damai, Juru Selamat dunia, datang untuk menebus umat-Nya. Kabar sukacita untuk kita semua yang berharap kepada-Nya. Hey! Natal adalah kisah kasih yang terindah. Kasih-Nya selamatkan setiap dosa manusia. Natal adalah kisah kasih yang terindah. Tuhan beserta kita, Immanuel. Christmas time.